Үөһээ Бүлүү улууһугар суотабай сибээс киирбитэ быйыл ахсыс сыла. Кэнники сылларга суотабай сибээс хаачыстыбата аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттээбэт буолан, дьон-сэргэ туруорсуута элбээн турар. Сиһилии биһиги улуустааҕы устар бөлөхпүт материалыгар. 2000 сыллаахха Үөһээ Бүлүү улууһугар суотабай сибээс киирэригэр аан бастакы операторынан МТС компания буолбута. Ол да иһин буола улуус олохтоохторун улахан аҥаара бу компания өҥөтүнэн туһанар. Кэнники сылларга сибээс хаачыстыбата аныгы олох ирдэбилигэр эппиэттээбэт диэн, дьон-сэргэ суланыыта элбээбитинэн, бу күннэргэ МТС компания бэрэстэбиитэллэрэ кэлэн туох сүрүн кыһалҕалар баалларын билистилэр, нэһилиэнньэ санаатын иһиттилэр. Маны тэҥэ федеральнай суол кытыытыгар сытар нэһилиэктэри суотабай сибээһинэн хааччыйыы боппуруоһугар туох сүрүн ыарахаттар баалларын билиһиннэрдилэр. Главное, чтобы вопрос решить с энергоснабжением, с отводом земельных участков, строительством объектов, ну и, соответственно, участие государства в данном проекте. Потому что на самом деле все эти проекты, которые построены, они, рентабельность у них очень низкая, а некоторые и убыточные. Поэтому здесь необходимо именно софинансирование. Олох хардыытын кытта тэҥҥэ үктэһэн улууспут олохтоохторо суотабай сибээс нөҥүө интернет ситимигэр тахсаллара кэккэ ыарахаттардаах. Сорох дьон сибээс олох үчүгэйдик хабар сиригэр Бүлүү эбэ үөһэ турар МТС вышкатын анныгар иллэҥ кэмигэр массыынанан кэлэн түргэн интернет ситимигэр хаптараллар. Связь хаптар кэлэбин иллэҥ бириэмэҕэ. Оттон анараа дьиэбэр куһаанан хабар. Ол манна кэлэн хаптарабыт связь. МТС холобура миэнэ. Аны МТС манна үчүгэйдик хабар вышка аллара. Кэстэрэ дуу Мен холобура оруһуга олоробун дибэт да. Түүн туох кэлэр. Дьэ уосенен били туох кэлэ буот. Бассаап. Очоо хаатыскатын иин олонно кэлэммин хачайдыыбын. Ханаан көрүй. Бу хайда бу бу сибээстири? Өрүс да. Өрүс үөһэ. МТС компания Уһук Илиҥҥэ уонна Илин Сибииргэ пресс-секретарэ Анна Лысенко этэринэн, компания туох баар күүһүн ууран туран сибээһи тупсарыыга үлэлиир уонна Бүлүү бэйэх улуустарыгар оптоволоконнай утах тардылыннаҕына эрэ биирдэ Ростелеком компания нөҥүө суотабай сибээс интернета тупсара күүтүллэр. Евгений Тойтонов, Алексей Старостин, Герасим Хобусаров, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.